Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Serten zabitan La Digue in siny en petisyon adrese a Prezidan Ramkalawan pour demande ki nouvo lopital La Digue i reste dan menm landrwa kot sa enn i ete konmela. Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, in met son demisyon ki pran lefe le 1 Desanm. Parking kot airport pou peye apartir konmansman mwan prosen, sa ki SCAA in dir a met plis lord e kontrol kot son car park. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. En group zabitan La Digue in siny en petisyon pour demande ki nouvo lopital La Digue i ganny konstri dan menm landrwa ki lopital i ete aktyelman. Sa i swiv lanons ki Prezidan Ramkalawan ti fer pandan son vizit La Digue semenn pase, konmkwa ki nouvo lopital pou ganny konstri Linyon olye reste La Passe. Prezidan Ramkalawan ti osi anonse ki en pei zanmi pou finans konstriksyon nouvo lopital. 535 Digwa in siny sa petisyon ki manm elekte pour Zil Pros, Rocky Uranie, in adres a Prezidan Ramkalawan. Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, in demisyonnen. Son demisyon pou pran lefe le 1 Desanm. Lo son paz Facebook, Anbasader Faure i dir ki sa i en desizyon ki in pran ansanm avek son fanmir. In remersye gouvernman pour sa fason amikal ki i pe kit servis piblik apre 37 an dan servis piblik. In osi remersye tou dimoun ki in travay avek isi e osi aletranze, ki i dir zot tou dan en fason ou en lot in tous son lavi profesyonnel. Anmenmtan i dir ki sa i osi en moman pour demann leskiz tou bann ki konsyaman ou enkonsyaman in ofanse. Nou'n demann Anbasader Faure en interview e in dir ki i ava koz avek nou pli tar. E Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvester Radegonde, in dir ki ler in antre dan lofis, in demann tou son travayer pour reste dan zot pozisyon e kontinyen travay. Me i dir ki i annan ki'n fer desizyon pour ale. Minis Radegonde ti pe koz yer State House apre rankont Prezidan Wavel Ramkalawan avek manm kor diplomatik. Minis Radegonde in dekrir Anbasader Faure konman en zanmi personnel e en dimoun avek bokou leksperyans. Li i konnen mon enplor li pour reste. I en zanmi long dat, me pa selman sa, i en dimoun konpetan. Son leker is in the right place, i en travayer, i en boser. Non, i annan lezot sirkonstans ki fer ki i pa kapab reste. E son plan ale, de tout fason, ti menm avan eleksyon, sanzman gouvernman. Napa nanryen pour fer avek. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, pe, apartir le 1 Desanm, entrodwir parking peye kot airport Pointe Larue. Atraver sa servis, SCAA pe osi entrodwir bann kart elektronik spesyal pour plizyer group dimoun ki pou servi sa fasilite. SCAA i dir atraver sa sistenm peyman, i ava annan plis lord e kontrol kot son car park. Car park kot airport Pointe Larue i annan kapasite pour pran 315 an transpor. Pour le moman, bann dimoun ki servi fasilite kot airport oubyen ki pe vwayaze pa peye pour servi sa fasilite. Me tou sa pou sanze apartir le 1 Desanm. Pour fasilit peyman spesyal pour sa servis pour bann travayer airport, travayer SCAA e bann ki annan biznes dan airport e ki servi airport regilyerman, Lotorite Lavyasyon Sivil in entrodwir en kart elektronik pour sa bann dimoun. Rate pour tou staff airport avek loperater i 250 roupi par mwan. E la staff, i annan de fason ki zot kapab peye ou kontribye pour sa parking. Enn i atraver zot lakonpannyen. Zot lakonpannyen i kapab deside pour pey pour tou zot staff oubyen pour en porsyon or category of their staff, depandan lo zot requirement. Oubyen sa staff i pey son parking direkteman avek nou. I annan osi en nivo peyman pour manm piblik ler zot park zot transpor, pour bann ki oule ganny akse spesyal avek airport e bann ki park zot transpor pour en peryod ase long. Rate pour piblik, an zeneral, i 20 roupi par erdtan. Me selman ou premye 15 minit ki ou fer dan parking i free. Si ou fer ou en zour, 24 erdtan, son rate i 480 roupi par zour. Pour long term, parking, sa kategori ki nou apel long term parking, e sa i pour prensipalman bann dimoun ki pe travel or ki pe al Praslin or lezot zil. Nou'n kategoriz li dan trwa seksyon. Between 1 zour a 3 zour, son rate pour 1000 roupi. Between 4 a 6 zour, i pour 2100 roupi. Up to 7 zour, i 2800 roupi. Plis ki sa, si ou pe al plis ki 7 zour, then any days above sa 7 zour, nou pou sarz ou 480 roupi par zour, ki the minimum rate for 24 hours. SCAA i dir avek sa bann mezir, i ava annan plis sekirite e kontrol kot son car park, ki dir piblik avan sa pa ti pe servi sa fasilite konman fodre. Avan ki nou ti pe war bann dimoun ti pe servi nou parking as en depo. Kot nou ti war bokou bann car hire ki ti met zot transpor la, e bokou bann dimoun ki ti annan bann veikil ki zot pa pe servi, e zot ti kit la pour 4 years. Kot nou war pour dir sa ti en gran labi. Nou lentansyon oubyen lobzektif sa pay parking, se pour fer sir ki nou parking pa ganny bloke over a long period of time, ki prezan bann dimoun ki pe vin, our daily commuters, our daily users, zot napa parking pour zot park. E sa was the situation before, kot tou dimoun, even bann staff ki travay airport, ti konplent pour dir ler zot vin travay bomaten, napa parking. Ler sa mezir peyman pou vin an fors, parking peye pou dan parking prensipal e kot terminal airport, sa i pou rezerve pour bann taksi ek DMC, ki zot, zot pa bezwen pey nanryen. SCAA i dir in pran sa mezir pour fer peye parking apre ki in konsilte bann diferan partner. Pour bokou lannen, nou pe fer konsiltasyon lo pay parking. So nou bann operater in okouran nou plan pay parking pour bokou letan, e zot ti pe espere pour nou konmans sa sistenm. Akoz zot menm zot ki'n ganny afekte, sirtou avek sa bann labi ki nou'n eksperyanse avan nou enplimant sa bann kontrol. So, zot in welcome e nou pa'n resevwar okenn konplent kot nou bann operater lo nivo pri parking. Okontrer, bokou pandan sa bann dernyen semenn, bann mwan, depi ki nou'n lans lapel pour vin anrezistre, bokou nou bann operater pe anrezistre e dan sa semenn ki la nou pe fini konplet tou prosedir pour tou dimoun kapab servi parking a zot leisure. Sa proze i form par konponan en pli gran proze ki annan pour fer avek devlopman lenfrastriktir trafik kot airport ki pou fasilit mouvman trafik ek parking. En proze ki pe kout SCAA 1.2 milyon roupi, dan ki in deza depans 700 mil roupi. Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, ti al fer vizit dan serten distrik dan Nor Mahé yer. Minis Ferrari in vizit bann lenfrastriktir e proze. I dir ki i kontan ki kantite travay ki'n ganny fer, me i touzour annan plas pour amelyore. Proze fish processing, kot bann envestiser i ekspekte met valer azoute avek pwason lo por lapes Bel Ombre, ti landrwa kot Minis Jean-François Ferrari ti konmans son vizit. In ganny sans vwar ki mannyer anndan i ete. Antou i annan kat unit, me enn ladan Lotorite Lapes SFA pe gard pour li. Sa proze i enn ki'n kout anviron 12 milyon 188 mil roupi, finanse anba sipor progranm Linyon Eropeen. Sef Egzekitif SFA, Nicole Elisabeth, in dir ki zot pe swiv bann envestiser de pros an se ki konsern sa proze. I annan enn ki nou pe kit pour SFA pour aquaculture. Me sa trwa nou'n fini fer allocation, nou'n donn zot zot early entry permit letter. Sa ve dir zot free to commence business at their own pace. E nou pe veye. Nou pa anvi sa i vin parey Providence, kot i annan bann dimoun ki'n ganny allocation and then nothing happens over a period of time. Sesel la nou pe vwar pour dir i annan en logmantasyon dan bann processing plant ki pe ganny fer. Eski sa i pe ankouraz plis peser pour met zot pwason dan process ki met li ater pour vann? Nou ti a kontan mazorite pwason i pas through en processing plant ki mannyer i add value e zot ganny plis e osi nou create employment. E sa lobzektif in the long run. E mon pa krwar sa i pou aret la. E Minis osi in koz lo la. E mwan konman en dimoun ki'n grandi dan processing, that's the only way for the future. Touzour dan sa konsep valer azoute, en kantite peser in anmenn zot konsern devan. E sa i sirtou konsernan difikilte ki zot gannyen pour vann zot pwason avek bann processors. SFA in dir ki zot reste touzour en fasilitater dan sa domenn. During the COVID, nou'n sanz en pti git manda, akoz nou bezwen fer sir nou ti annan food security, nou'n come in the middle, me la pour le moman, mon krwar nou pe ankouraz peser ek processors come together. I annan en problenm cash flow at the moment. En kantite sa bann processors, zot napa ase cash to keep buying and keep the business going. I annan sitiasyon kot zot dwa peser. E peser osi pa le vann ek en dimoun ki dwa li ankor. E savedir i en spiral situation right now ki mon krwar, as we engage more. Minis in osi vizit ice plant dan sa distrik e zwenn serten propriyeter bato, ensi ki peser ki'n met devan zot plan e konsern. Glacis i en lot distrik avek en gran kantite peser. Dan en latmosfer en pe pli trankil, serten peser sa distrik in eksplik minis difikilte ki zot gannyen pour rantre avek zot pwason. Peser Glacis in vwar nesesite pour fouy en lapas. Minis ansanm avek son delegasyon in osi vizit landrwa kot bann peser i stok zot lekipman. La Retraite ki en sou-distrik Anse Etoile pou byento benefisye avek en pti bazar e landrwa kot bann peser pou kapab park zot bato dan en fason pli annord. Anse Etoile pe ekspekte benefisye avek en ice plant ki ekspekte konmans fonksyonnen apartir Lendi, i en masin 10 tonn. Zis akote, i osi annan en store pour bann peser met zot lekipman. Minis Ferrari in dir ki i satisfe avek travay ki'n ganny fer lo nivo distrik. Peser ou pa vin zwe avek. Ou pa vin rakont li zistwar. E zot in eksplik nou enn de bann sitiasyon ki zot pa satisfe avek, par egzanp. Zot krwar nou devret fer zefor lo bann ler, bann zour ki ice pe ganny vann. Krwar pour dir, sirtou bann peser Glacis, zot santi pour dir lontan zot in ganny promet pour larzi en pe sa lapas e pour fasilit zot pour zot met zot bann bato ater. Sa pa'n ganny fer. Donk zot en pe fristre. Me selman sa i normal, nou'n koz byen. E nou'n dir zot kwa ki nou kapab fer dan limedya e kwa ki pou pran en pe plis letan. E mon krwar zot tou in satisfe, zot anvi war en konmansman. Plan pour Glacis se deza Mardi prosen, savedir dan lot semenn, CEO SFA avek son lekip proze pe al Glacis pour al gete avek en kontrakter si nou pa kapab rearanz sa travay rock armouring ki'n ganny fer, ki mon krwar tou dimoun in dakor, i pa'n tro byen fer. E apre, gete si nou kapab anmenn en masin pour larzi en pe sa lapas, tir en pe bann planten bor lanmer ki pou fasilit sa bann dimoun pour anmenn zot bato ater. E touzour okour sa vizit, Sef Egzekitif SFA i dir ki zot reste konman fasilitater e i krwar ki bann peser i devret pran en pe plis responsabilite lo lakantite e groser pwason ki zot anmenn ater. Mon krwar nou bezwen educate la. I think it's time pour raise bann awareness program, engage en pti pe plis. Nou annan en meeting avek FBOA. Zot vin pronons zot lekor, zot le fer sanzman, zot le educate zot bann peser. Mon krwar peser osi, en sitiasyon la, zot pa kapab zis lapes in abundance. E lavant i difisil, sitiasyon export i limite, freight rates i high, e mon krwar nou bezwen konpran kanmarad dan en sitiasyon difisil koumsa. E konsernan vizit ki Minis pour Lagrikiltir, Lanvironnman ek Sanzman Klima ti fer yer kot plizyer lazans lo Mahé e ki tonm anba son minister, ki nou ti dir nou pou annan plis detay lo la dan bilten ozordi, nou pa pe kapab pas sa reportaz akoz en problenm zimaz. Dan son rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouv lamannman dan plizyer lalwa. Sa i lalwa Konsey Nasyonal Lazenes, Labank Santral, pardon, lalwa deviz etranzer e bann lenstitisyon finansyel. In osi donn laprouvasyon pour sispann provizyon lalwa konsernan 13yenm mwan saler. In osi aprouv prozedlwa ki konsern taks lo sa ki apel bann propriyete tel ki later ek lakaz, e ki lamannman ki pe propoze dan taks biznes i ganny gazete, e pour ki i annan en konsiltasyon nasyonal lo reform ki pou annan dan rezim taks biznes dan pei. Madanm Geraldine Laporte in konfirmen ki Madanm Lina Bonlam pa ti kot li ler ki Hassan Ali ti disparet an 1977. Devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, Madanm Laporte in eksprim son regre pour kouver mansonz Madanm Bonlam. Sa ka disparisyon i enn parmi bann ka ki sa komisyon pe kontinyen ekout levidans ladan e pe ankouraz dimoun ki annan lenformasyon pour kontinyen vin devan. Devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal yer apremidi, Madanm Geraldine Laporte in dir ki zour ki Hassan Ali ti disparet an 1977, i vre ki Madanm Lina Bonlam, ki ti enn son bon zanmi a sa letan, ti kot li en pe boner, me apre i ti ale akoz i dir ki ti annan keksoz pour li fer. Madanm Laporte i dir ki ti ganny letan al dinen Pirate Sam's e remont kot li ankor, e se apre sa ki Madanm Bonlam ti retourn kot li. Lina i retournen, e prezan i dir mwan, mon kapab war ou, i anmenn mwan dan salon. I dir mwan, Ral, i dir mwan, si lapolis i demann ou si mon'n la toultan, dir wi. E mwan, naive enough, pa demann li pourkwa. Zis mon dir li, oke, se tou. Lannmen maten, mon rapel trwa zofisye lapolis i vin dan lakour. I dir, nou vin pran en pti lanket avek ou. Mon dir, kwa? I dir, Lina Bonlam ti la yer? Prezan mon dir wi. Mon demann eskiz, mon'n koz lalang sa zour, en. Mon pa ti konn the density of what had happened. Si mon ti konnen, petet mon pa ti a'n kouver li, me mon pa ti konnen, alor mon zis krwar petet koumsa, en. Mon dir wi, vini, sa. Apre, se tou ki zot in demann mwan. Madanm Juliana Betsy, ki ti pe akonpanny Madanm Laporte, li osi ti annan serten lenformasyon an plis ki ti donnen devan sa komisyon. In dir ki in ganny sa lenformasyon avek en dimoun apre ki ti fer son temwannyaz boner sa semenn, e sa dimoun pa'n oule vin devan komisyon li menm. Sa lenformasyon ti dekrir bann atrosite ki Msye Ali ti pas ladan avan ki ti mor. Madanm Betsy in ankor enn fwa lans lapel pour sa ki konnen ki ti arive sa zour pour vin devan zot osi. Dan sesyon piblik bomaten, sa komisyon in ekout temwannyaz Msye Dolor Ernesta dan ka Alwyn Talma, ki dir ki lotorite ti demoli son bann sale e langar ki ti'n konstri Anse Lazio Praslin an 1993. Msye Ernesta, ki ansyen Minis pour Devlopman Kominoter, ki ti osi responsab Lotorite Planning sa letan, i dir ki baze lo plizyer ka laplikasyon permi pour devlopman touristik ki Msye Talma in fer devan lakour, i paret ki ti napa okenn lotorizasyon pour fer sa bann devlopman. I pa paret ki ti annan en tourism development project for which he had been given permission. Baze lo sa bann dokimantasyon ki ti ganny prezante lakour, baze lo sa zizman lakour. Eski ou pou permet en tel devlopman lo en lans parey Anse Lazio, ki mon'n donn zot portre avek tou bann review? Lotorite Planning, avek mon lakor, an 93, 94, nou pa ti kapab permet sa. Wi, Planning ti swiv son prosedir ki kler dan lalwa. E sa batiman, mon apel li en batiman baze lo definisyon Town and Country Planning 72, ti ganny demoli. Mon santi mwan satisfe ki Msye Talma in ganny trete dan striktir sa lalwa ki egziste. Apremidi, se Gaëtan René ki ti rezet lakizasyon konmkwa i ti enn parmi bann zofisye lapolis ki ti bat e tortir Nor Siddick, ki ti mansyonn son non letan i ti vin anmenn son ka devan sa komisyon. Sa kantite dimoun ki'n mansyonnen, be pti bis ki normalman ki'n ti abitye mars ladan, pti bis i pran mon krwar sis dimoun. In nonm mon krwar omwen nef dimoun. Be mwan zanmen mon'n deza dan bis parmi sa bann dimoun, si i dir ki vin rod li, whatever, zanmen mon'n deza parmi sa bann dimoun. In mansyonnen ankor ki ler ti ariv kordgard, ti met li latet anba, ki'n bat li, pa ti bat li latet anba, in bat li, ki'n afekte son laservel. Be mwan zanmen mon'n deza involve, zanmen mon'n deza involve dan bat Nor Siddick, zanmen mon'n konnen ki la anler kot CID ti annan en kaso nwanr. Touzour apremidi, komisyon in osi ekout Micheline Tapa, ki'n donn levidans dan ka lanmor son frer Lazare Adelaide ki ti ganny fiziye an mor Montagne Posée an 1998. Micheline ti'n vin donn lenformasyon lo levennman sa zour ki i dir ki Serzan Giovanni Constance, ki li osi ti ganny blese sa zour, ti'n rakont son fanmir. Dernyen sesyon piblik ti avek ansyen zofisye lapolis, Walker Changtim. Li i ti'n vin anmenn son ka viktimizasyon devan sa komisyon, kot i ti ganny demosyon e answit ganny pouse travay san rezon. I ti osi donn serten detay lo lezot ka ki sa komisyon pe fer lanket ladan, tel ki disparisyon Gilbert Morgan e Hassan Ali an 1977. Ansyen gouverner Labank Santral, ki pandan menm letan ti osi Sekreter Deta pour Finans, Norman Webber, i dir ki sa preferans ki SMB ti gannyen konpare avek lezot biznes pa ti bon pour lekonomi pei, akoz sa ti pe plito afekte devlopman e lepanwisman, sirtou sekter prive ki kontribye en kantite dan kof Leta. Msye Webber ti devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal pli boner sa semenn pour eklersi bann alegasyon ki'n vin devan sa komisyon, konmkwa ki pandan letan parti inik ti napa latransparans e rann kont dan fason ki larzan Leta ti ganny zere e kot sef e lezot o zofisye serten lakonpannyen paraetatik ti pe profite pour anrisi zot lekor. Norman Webber ti zwenn Minister Finans an 1980 konman en kontab, sa letan se Prezidan René ki ti Minis Finans. An Zanvye 1990, Msye Webber ti vin sekreter prensipal dan sa minister, e sa letan se James Michel ki ti Minis Finans. An 1995, Msye Webber ti vin Sekreter Deta pour Finans e osi Gouverner Labank Santral. En pozisyon ki i ti okipe ziska Avril 2001, letan i ti demisyonnen. Devan TRNUC sa semenn, Msye Webber ti vin reponn kestyon pour eklersi konsern lo fason ki larzan Leta ti ganny zere, swivan alegasyon ki SMB, ki son rol ti pour enport bann komodite esansyel dan pei, ti pe ganny bann privilez avek Leta ki lezot lakonpannyen pa ti pe gannyen. Chairman SMB sa letan ti Prezidan pei, Msye René li menm, e Mukesh Valabhji, ki ti son konseye ekonomik, ti osi direkter zeneral SMB. Anba sa chairmanship SMB, SMB ti ganny li en pozisyon preferans gouvernman. Setadir, par egzanp, sa lepok ki mon ti PS Finans, ti annan pri kontrol. Selman SMB pa ti tonm anba rezim pri kontrol li. Ti annan en seksyon permi enportasyon. Selman SMB li pa ti neseser pour li annan permi lenportasyon. Prezan SMB ti fer proze, selman i pa ti bezwen laprouvasyon kabinet pour enplimant serten proze. E anba bann direktiv ki Labank Santral ti ganny donnen, si SMB ti resevwar par semenn en serten kantite larzan. E sa lepok, forex ti en pe rar dan pei. Donk, tou le semenn, bann labank ti oblize fer en lavant serten kantite forex avek Labank Santral. E Labank Santral ti ganny en direktiv pour li revann en poursantaz sa forex avek SMB. Prezan bann polisi ki ganny fer lo, par egzanp, lo lenportasyon, ti kontrole par, anfen, par Prezidan, malgre ki ti annan en Minis Finans ki ti ansarz trade. Prezan, lefet ki Prezidan ti chair SMB, i ti overrule okenn kalite polisi ki Minister Finans i fer. Savedir Finans, li, napa okenn lotorite lo SMB. Posibilite ki i annan koripsyon, i egziste. Donk, ou annan en Prezidan ki Prezidan pei, ou annan en economic advisor ki travay dan biro Prezidan. Sa menm Prezidan, i osi chairman SMB, e sa menm economic advisor, li osi, i managing director SMB. Prezan, SMB, li ti napa en board ki ti run SMB. SMB ti run antyerman par son managing director avek son Prezidan. Msye Webber ti dir ki sa sitiasyon ti kont bann polisi nasyonal e i dir ki Minister Finans pa ti kapab verifye kont SMB parey i ti sipoze. Prezidan i dir ou be, konman li chairman SMB, i napa okenn nesesite pour Minis Finans get kont SMB. Savedir ou pa konnen, par egzanp, si reveni pe antre dan SMB, ouswa pa pe antre. Par egzanp, SMB ti'n pran li en proze ti apel sa proze krevet, prawn proze lo Coëtivy. Labank Santral ti'n set up en kont pour pour resevwar bann lavant deviz, lavant prawns, ek lentansyon ki prezan okenn peyman ganny fer ek sa kont. An realite, larzan zanmen in antre dan Labank Santral pour lavant. Prezan, letan ou poz kestyon, ou ganny dir pour dir larzan in antre, selman in ganny servi pour fer vin marsandiz esansyel. Donk, ou annan difikilte pour konnen egzakteman si larzan pe antre ou pa pe antre, si larzan pe ganny servi pour sa rezon ki SMB in dir pe al servi. Ansyen Sekreter Deta pour Finans e Gouverner Labank Santral, Msye Weber, in osi dir ki i annan serten fon ki pa ti pe ganny zere parey lalwa i demande. Enn sa bann fon ki Msye Weber ti ganny demande kestyon lo la par sa komisyon ti Children's Fund. Nou, nou ti demande pour nou get en kou dan Children's Special Fund. E nou ti ganny refize. E malgre nou ti fer en attempt pour entegre Children's Fund avek kont nasyonal gouvernman, letan ti ariv kot bidze, sa bann special funds pa ti zanmen ganny prezante devan Lasanble Nasyonal. Children's Fund ti ganny finanse par en serten kantite larzan ki ti ganny peye lo labyer, lavant labyer lokal. Ki en fon i ganny etabli anba en lalwa ki apel Public Finance Control and Management Act. Etabli en fon. Savedir sa fon i ganny etabli, fodre i annan son board direkter, e prezan zot fer polisi lo reveni, akoz sa fon i donn drwa sa fon pour li anmas larzan SEYBLU, par egzanp. Prezan sa fon i devret kapab eksplike ki in fer ek sa bann larzan e pibliy son bann kont. En fason ki i a vin piblik, tou dimoun i a vwar. Me malgre sa, ki ti arive an realite, se ki Children's Special Fund ti ganny operate preske antyerman par Prezidan René li menm. Donk se li ki ti fer desizyon ki mannyer larzan pou ganny depanse anba Children's Special Fund. Zour nou ti demann kont, e ti dir kont se li ki ansarz, ki kontrol kont, alor napa nesesite pour pibliy bann kont. We do see in a lot of army files loans being made to army personnel from the Children's Fund. Mwan, mon krwar i pa fer sans ki Children's Special Fund i donn loan avek zofisye larme. I pa son rol. En nouvo sant kot i fer screening pour tes COVID-19 pou ouver byento Rivière Anglaise. Sa sant pou dan nouvo stad Lanmizik e i pou ranplas sa enn kot Federasyon Foutbol anvil ki Lazans Swen Lasante i dir i tro pti pour sa fonksyon. Se ISPC Sesel ki pe finans en konponan letablisman sa sant. In donn 110 000 roupi Minister Lasante pour sa koz. Se manager brans ISPC isi, Warren Farrell, ki ti prezant sa tyek avek Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange. ISPC i dir in kolekte sa larzan atraver en aktivite saritab ki relye avek zot tournwa golf anyel ki'n fer Praslin. Sa larzan pou servi pour meble sa nouvo sant, en donasyon ki Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante i dir in resevwar avek bokou loner. ISPC Seychelles is very proud to offer its bit of support with the healthcare agency and the work they're doing against COVID. The money raised was driven by ISPC at the ISPC Masters on Praslin annual golf competition, and was supported very, very strongly by the golfing community in Seychelles. The money raised was held at a charity auction on the gala dinner night that we had after the tournament, or during the tournament. And the members of the golf community really joined in, along with us, with ISPC, to try and raise this money. So it's as much for them as it is for us, but we're very happy to support the ongoing fight against COVID in the community. It's a new testing station that will be closer to town, at the music stadium. We've used it to purchase the furniture that our staff will use, and it will make it more comfortable for our staff, for the people that we serve as well. So this donation goes to something important for us right now, which is trying to control, trying to break the chain of COVID-19. And by testing, it is one of the important tool in trying to control, trying to break the chain. I think we salute you and your team and ISPC for spearheading this very important contribution, this getting the community to come together and support health. By supporting health, you're supporting the nation. By supporting the nation, you're supporting every one of us. Bann regilasyon ki an plas pour ki dimoun i gard distans avek kanmarad akoz pandemi COVID-19 i fer ki danse pa permet dan bann landrwa lanmizman. Propriyeter diskotek Katiolo i dir ki sa bann regilasyon pour anpes dimoun danse pe afekte son biznes. Sa diskotek ti reouver wikenn pase konman zis en bar ek restoran akoz avek nouvo regilasyon COVID-19, danse pa permet dan diskotek. Lezot diskotek in osi dir ki zot osi zot in bezwen adapte avek sa nouvo regilasyon pour zot kapab kontinyen reste ouver. Laport Katiolo in ouver, me lanbyans i diferan. Avek bann mezir distans sosyal ki an plas, zis 130 dimoun ki kapab rantre dan sa diskotek e danse pa permet. Me sa i pa leka dan lezot landrwa ki ouver konman bann bar. I very unfair ki nou as a nightclub nou pa pe kapab fer, e i annan en lot landrwa ki pa ni en nightclub, pa ni en bar par egzanp, me selman bann lezot landrwa pe fer. Me selman ozordi nou war nou lekor kot nou pe abide by the rules, nou pe stick by nou capacity, e i annan en landrwa, e i annan en lezot landrwa ki petet i kapab, i annan zis en pti kapasite, e i pe met sis fwa son kapasite andan. Sa i akoz bann diskotek ek kazino i ganny kontrole par diferan lotorite ki annan son prop regilasyon. Bann lezot landrwa lanmizman, zot in bezwen adapte avek sa nouvo lalwa pour zot kapab kontinyen fonksyonnen. Sa i leka pour Izop Bar Anse Aux Pins. COVID in afekte the business community as a whole. Nou konman bann businessmen, nou bezwen asize mazinen ki nou bezwen fer an plis pour nou sirviv dan nou biznes. Akoz tou nou depans, tou nou kou, i reste parey. Si nou pa vin pli inovativ pour nou mazin plis, pour nou ouver nou basket en pe pli gran, obviously, the only way is downwards. Si nou desann pli dan lavil, bann travay renovasyon pe terminen lo en nouvo bar e diskotek Le Chantier ki sipoze ouver avan Nwel. E en pe pli lwen, bann nouvo travayer pe ganny zot formasyon avek Victoria Casino ki ouver son laport Premier Building. I think even though times are tough, people are still looking for a bit of enjoyment, looking for a bit of entertainment. So if we reopen or don't, they're still gonna go and look for a bit of entertainment elsewhere. Alor ki COVID-19 pe afekte reveni dan bann landrwa lanmizman, i osi vedir ki nou bezwen vwar nouvo fason pour bezwen diverti tout an respektan regilasyon lasante piblik. Chairman Konsey Nasyonal pour Zanfan e Komisyon Nasyonal pour Proteksyon Zanfan, Dokter Anbasader Erna Athanasius in demande ki nou respekte drwa bann zanfan, sirtou la avek sa sitiasyon pandemi COVID-19 ki pe osi enpakte zot. In dir sa dan son mesaz a lokazyon Lazournen Iniversel pour bann zanfan. Anbasader Athanasius in met lanfaz lo trwa konponan de baz pour fer en zanfan devlope: bon nitrisyon, lenportans kominikasyon e stabilite emosyonnel. In osi demande ki plis i ganny fer pour met azour bann lalwa ki konsern zanfan e ki aksyon i devret ganny pran kont bann ki responsab pour vyolasyon drwa zanfan. In koz osi lo nesesite ki zanfan avek bann bezwen spesyal pa ganny ekskli dan lasosyete. Anbasader Athanasius in osi lans en lapel spesyal a bann zanfan, in demann zot pour pran zot ledikasyon o serye akoz i lakle pour zot lavenir. Lazournen Iniversel bann zanfan i ganny selebre tou le 20 Novanm e tenm pour sa lannen i Envestir dan nou lavenir, savedir envestir dan nou bann zanfan. Garson Prezidan Wavel Ramkalawan, Samuel, i dir ki son papa, Prezidan Ramkalawan, in touzour la pour son fanmir malgre son bann lezot responsabilite. Samuel i dir ki son fanmir in fer bokou sakrifis, zot in pas dan bann bon moman, me zot in osi travers serten moman difisil pandan parkour son papa dan politik konman dirizan lopozisyon. Samuel Ramkalawan, aze 29 an, i premye parmi trwa garson Prezidan Wavel Ramkalawan. In fer son letid primer e segonder lekol Independent A-Levels lekol International e in al Liniversite Metropolitenn Langleter, kot in fer letid biznes e sikolozi. Samuel i pasyonnen par lanvironnman e travay konman kordinater proze kot Nature Seychelles. I tre konsernen avek lefe sanzman klima. Samuel i dir ki son fanmir i vreman enportan pour li. I dir disiplin in ganny enkilke dan li ek son de frer e ki menm parfwa zot vwar keksoz diferan, zot diskite, me respe pour zot paran e pour lezot i touzour en priyorite. Samuel i annan en gran latasman e lanmour pour son de frer, Caleb, aze 28 an, e Amos, aze 15 an. I dir ki i apresye e admir sakrifis ki zot paran in fer pour fer zot grandi, malgre zot responsabilite politik e profesyonnel. Sa misyon ki lo la, i pli gran ki mwan, pli gran ki nou fanmir. Sa pa vedir ki i pa donn letan. An gran, mon konnen si mon bezwen koz avek li, si mon bezwen son lopinyon dan keksoz, i touzour pou la. Dekrir ou papa. Mon papa i en zonm for. Sa ki mon pou dir, like, i en dimoun onet. Mon pa ti pou sa dimoun ki mon ete ozordi si pa ti pou li. As a priest or be it as a politician, what he's fighting for, what he's preaching is love. Like, I don't see him with different hats. He's one person, both as father, priest, and now president. I dir nou ki son papa in touzour fer letan pour son fanmir e son trwa zanfan, e i annan respe e lanmour pour li. I dir ki depi dernyen eleksyon Lasanble Nasyonal an 2016, kot lopozisyon sa letan ti ranport mazorite dan Lasanble Nasyonal, i ti konnen son papa ti pou vin prezidan en zour. Samuel i azoute ki parkour politik son papa pa'n fasil, me avek determinasyon e kouraz, Msye Ramkalawan in persevere pour ariv kot i ete ozordi. Samuel i dir i ti ariv en moman kot in deza demann son papa pour arete dan politik. Me i dir an grandisan, in konpran misyon son papa. I azoute ki li ek son fanmir pa gard okenn rankin kont okenn dimoun, malgre serten komanter e remark negativ lo medya sosyal, e i respe lopinyon tou dimoun. Toulezour in dir mwan, the sins of the father are not the sins of the son, right? So you have to look at everyone as an individual. He's never had any ill will towards President Danny Faure. And I've had the opportunity to meet President Danny Faure as well, and I had no negative emotions toward him. He was always a very respectful, very friendly and accommodating person. So I think it's right that he gave him the respect that was owed, and I think it's setting a good example for future transitions in power. E finalman, ki mesaz ou annan pour Prezidan Larepiblik Sesel? Travay la. Mon ava dir li bon kouraz. Mon konnen ki i annan en ta travay pour fer. E mon annan okenn dout dan mon lespri ki i kapab fer sa travay. E i pou diriz nou pei dan en fason zis. E i pou sey anmenn prosperite pour tou Seselwa. Malgre travay ki son papa pe fer, Samuel i dir li i napa okenn lentere antre dan politik. E sa size i anmenn nou a lafen bilten, me avan nou kite, mon rapel ou bann pwen prensipal. Serten zabitan La Digue in siny en petisyon adrese a Prezidan Ramkalawan pour demande ki nouvo lopital La Digue i reste dan menm landrwa kot sa enn i ete konmela. Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, in met son demisyon ki pran lefe le 1 Desanm. Parking kot airport pou peye apartir komansman mwan prosen, sa ki SCAA in dir a met plis lord e kontrol kot son car park. Bilten i terminen, mersi pour latansyon e bonswar.